Хөрмәтле ихлас күңелдән тапшырыуы хеҙмәткәрҙәре, һеҙҙең тапшырыу аша Ҡыйғы районы Ибрай ауылында йәшәүсе Шакирова Фазила Минйәхмәт ҡыҙының һәм Силәбе өлкәһе Межевой ҡасабаһында йәшәүсе Яҡупов Фазил Минйәхмәт улының тыуған көндәре менән ҡотларға теләйбеҙ. 1950 йылдың 15 ғинуарында һыуыҡ ҡыш миҙгеленең ҡап уртаһында Ҡыйғы районы Йүкәле Күл ауылында күп балалы ғаиләлә ике сабый ошо яҡты донъяға ауаз һала. Игеҙәктәр ҡыҙ һәм малай, уларға Фазил һәм Фазила тип исем ҡушалар. Һуғыштан һуңғы ауыр саҡтарға тура килә бала саҡтары. Тырышып урындағы мәктәптә белем алалар. Ә бәләкәйҙән ҡул араһына кереп үҫәләр. Әсәләренә колхоз эшендә лә ярҙамлашалар. Ваҡыты еткәс, егет ҡорона ингән 18 йәшлек Фазил ағайыбыҙ армия сафтарына китә. Ә әсәйебеҙ Фазила күрше Ибрай ауылына килен булып төшә. 40 йылға яҡын совхозда һауынсы булып эшләп, 5 бала үҫтереп хаҡлы ялға сыға. Ә Фазил ағайыбыҙ хеҙмәтен тултырып ҡайтҡас, Силәбе өлкәһе Межевой ҡасабаһында хаҡлы ялға сыҡҡансы шахтер булып эшләй. Дыуан районы Йылан төп ауылы ҡыҙына өйләнеп, 3 балаға ғүмер бирәләр. Әсәйебеҙҙең уңғанлығына һоҡланмаған кеше юҡтыр, ул донъяһы гөлт итеп тора. Тәҙрә төптәрендә, баҡсаһында ниндәй генә сәскә үҫтермәй. Әле лә мал-тыуар, ҡош-ҡорт үрсетеп, балаларына ярҙамлашып йәшәй. Йәш сағынан уҡ ҡул эшенә лә оҫта булды, нимәләр генә бәйләмәй ине. Уның күҙ нуры түгелгән шәлдәрен бик күптәр яратып ябынғандыр. Шулай уҡ йөн иләргә тиһеңме, бейәләй, ойоҡбаш бәйләргә гел әсәйебеҙгә мөрәжәғәт итә торғайнылар. Әле лә ошо яратҡан шөғөлөн ташламай. Ҡәҙерлебеҙ тағы ла йыр-моңға ла әүәҫ, тауышы бик матур, моңло. Байрамдарҙа, клуб сәхнәләрендә уны яратып тыңлайҙар, ҡат-ҡат йырлауын һорайҙар. Өҫтәлен тултырып, һый-хөрмәтен бешереп, ҡайнар сәй менән беҙҙе һәр ваҡыт көтөп ала. Ҡәҙерлеләребеҙҙең икеһе лә тормоштоң әсеһен дә, сөсөһөн дә татып, бала ҡайғылары ла күрергә тура килә. Артабан уларға шатлыҡтарға һөйөнөп, балалары, йән-йәнсәрҙәре, бүләк-бүләсәрҙәре менән ҡыуанып, тыуған йортобоҙҙоң усағын һүндермәй, оҙон-оҙаҡ һау-сәләмәт булып йәшәргә Хоҙай насыйп итһә ине. Әсәй, беҙҙең ҡәҙерлебеҙ, беҙ бәхетле ерҙә һин барҙа. Фәрештәләр ҡунһын иңдәреңә, тыуған көнөң менән ҡотларға. Төрлө саҡты күргәнһеңдер, әсәй, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебеҙ, терәгебеҙ булып оҙаҡ йәшә беҙҙең арала. Яныбыҙҙа һин булғанда ғына табып була оло бәхетте. Ҡояштыҡы кеүек булһын ғүмерең, күҙҙәреңдә нурҙар һүнмәһен. Бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Оҙон ғүмер, һаулыҡ бирһен Хоҙай. Баш эйәмен һинең алдыңда, изгелегең өсөн мең-мең рәхмәт. Ҡояш ҡына көлһөн ғүмер таңыңда. Ҡотлау менән ҡыҙҙарың Анжела, Айгөл, улың Филүс, кейәүҙәрең Рафил, Иван, киленең Рәмилә, Межевой ҡасабаһында йәшәүсе Хәҙиевтәр, Яҡуповтар ғаиләләре һәм барлыҡ йән-йәнсәрҙәрегеҙ. Ҡотлауҙарға ҡушып, рәхмәт йырҙарын да әсәйемә еткерһәгеҙ ине, тей һеҙҙең балаларығыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Алъяпҡысы биленә килешеп кенә тора, ҡыйыҡ бәйләп ап-аҡ яулығын. Әсәй бәлеш ала, мистән күмер тартып, шундай уңған әсәйем бар минең. Бәлеш һалам йырлап, ҡапҡасыларын хырлап, әсәй бәлешендәй уңмай шул. Юҡ улай юҡ, тәмле булмай шул да, әсәй кеүек булып булмай шул. Ҡайҙа ғына ҡунаҡта Ҡунаҡ булып йөрөһәм дә, ай, хөрмәтләр күреп тулы өҫтәлдә. Әсәй бәлешенең тәме телдәремдә, ниндәй йыраҡ йыраҡларға китһәм дә. Бәлеш һалам йырлап, ҡапҡасыларын хырлап, әсәй бәлешендәй юҡмай шул. Юҡ була, юҡ, тәмле булмай шул да, әсәй кеүек булып булмай шул. Әсәй бәлешенә йән йылыһын һалып, ҡул йылыһын һалып бирәлер. Бәхет теләй теләй ҡалған бәлешләре беҙҙең ханыуҙарҙы киҙәлер. Бәлеш һалам йырлап, ҡапҡасыларын хырлап, әсәй бәлешендәй юҡмай шул. Юҡ була, юҡ, тәмле булмай шул да, әсәй кеүек булып булмай шул. Юҡ була, юҡ, тәмле булмай шул да, әсәй кеүек булып булмай шул. Юҡ була, юҡ, тәмле булмай шул да, әсәй кеүек булып булмай шул.